Hey everyone, jo non itum meeting kedunpo pulo. Non along ke election apor bo meeting elong elong lo si. Non meeting kedunpo pulo, non ready elo. Ke lasi non neneng pen jo. U neneng pen jo. Bai neneng pen. Ke non kedampo pulo. Non auto kanghong lang. Auto kanghong lo. Nangle chilo jo, ite kanghong. La hormu kepon nai jo. Ha Diphu an paleji pulo lahai hormu ho. Sang ke ladak ke. Kedampo pulo non, dak damang ke sitap. Ha? Kusam namen. Apunsi. Punsi. Oh, Punsi. Nang ingku ke. Itum pacho ingku halang dam. Dunlo ingku ke, ingku school ta do. Nang non sama dunlo le. De. Koson lo. What is your name? Huh? In which class do you read? In which class do you read? Thano. Sajun re titi lo jo, sob ta kadokave atum ta jo. A meeting jut-et pen non sajun thulo dia. Kephang ok di. Anjun lo bang ipro pro lo. Lalo pini a meeting kedun ke lapulo. Arleng kethe vanglo, lam nangthan tekanglo, jumesen jumesen alam nangthan tekanglo. Lasi la-an amat ke nelitum a-upor lo he, mangsi kejokji abang ke. Lasi la-an ke kadokave rat atum ta matha theklo mat. Pu lasi nangtum lang mesen pulo tangte. Lapulo neli kai ateng neli ta isi vote kechohang ateng lo, ahok lo. Lasi nangtum ta la like nangpinon, share nang, channel tame subscribe pinon. Lalo to, lapulo jo. Pini ke sang jun lok lo jo. Te pulo te de kangtong lo pu ansi ho de, te ho kardom ho de. A meeting jut-et lo, anke non eneng pen hem damthu bom ano jo. Ingting ta ingting thu bom lo di ne. Kangting lo. Hem le, hem kele eneng pen. Keng pen kedam lo. Non si keng pen kedam lok la. Alo, sa pini a video mate pini neli pisi konatsi kedam ma, pi aphansi kedam ma, kelang nelitum ta laso video kelang pen chinilo apot. Lang mesen, langno dak, pu tame hedi. Neli ta isi vote nangchorek ateng lo mati di. Lasi nang subscribe iknon de, don marli atum. Lasi. Ansi kangton lo. Ansi kangton lo apot. Pulo ho de, bye bye ho de.